Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Hamid Al-Laffaf. Berkata siapa? Syekh Hamid Al-Laffaf. "Idza aradallahu halaka mri'in, aqabahu bi salasati asya'." Bila Allah berkehendak akan menghancurkan seseorang, mon Allah terro marosaka sèttong orèng, èpaancora. Aqabahu bi salasati asya', pasti akan diberi akibat tiga kelakuan. Dhâddhi, sampèyan mon bâdâ tello' kalakowan è kalangan dhâng ma'-semma' kabâ', kèng ècalon dhâddhi orèng ancor. Na'udzubil-, jhâ' jhâuwâghiyâ bân Allah. Jhâ' jhâuwâghiyâ. Dhâddhi, mon bâdâ katerrangan nganèka, usaha pangèntèng. Èngghi? Usaha pangèntèng. Jangan merasa tenang karena kita kan itu ngadhep ka Allah, kodhu andi' perasaan tako', bân kodhu andi' perasaan ngarep ka Allah. Tako', ngarep. Èngghi? Hati-hati. Awwaluha, adapun yang pertama, yarzuquhu al-ilma wa yamna'uhu an amalil ulama. Èparèngè èlmo, tapè ternyata ta' bisa nèro dhâri lalampanèpon ulama. Èlmona andi', kèng kaangghuy nèro lalampan ta' bisa. Ghun po'-nompo' èlmo, tapè tidak berusaha untuk mengamalkan. Nèka calon dhâddhi orèng ancor. Dhâddhi èlmo ka'dinto jhâ' ghâjimat. Tapè èamal padâ bân Qur'an. Qur'an nèka jhâ' ghâjimat, tapè Qur'an nèka èmaos. Paham èngghi? Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan ngajhi bân-sabbhân malem Sennèn nèng apa nèka, nèka ponapa sè èkaollè samampu kita lakonè. Èngghi. Mon bâdâ dzikèran sè èparèngaghi, bâdâ informasi, walau hanya sekali, diamalkan, karena ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ saksè nèng è ajunanna Allah. Napa sè èkaollè? Jhâ' sabâ'. Langsung sabâ'. Marè tolès, pelkot, sabâ' è buku. Salap rajâ otang, patoron. Ècongngo' polè, kamma sè cocok. Adâ' ta' cocok lho mal-amalan nèka. Sè penting èamal. Kan sè penting rutin. Samè sareng obat herbal. Herbal itu tidak segera menyembuhkan, tapi kalau rutin akan banyak manfaat. Persis mal-amalan nèka. Ca'-bâca'an laonan, laonan, laonan. Nèka ghu'-lagghu' bhâkal rajâ manfaatna bân rajâ barokahna. Èngghi. Kèng ghun cobâna nèka. Napa? Sengka. Sengka. Sengka nèka jhât panyakèddhâ kaulâ bân sampèyan, termasuk èngghi kaulâ, èngghi termasuk sampèyan. Sengka. Bilâ la termasuk la panyakèddhâ sengka, mon tako' ghi' kennèng ngaterraghi. Tako' kadhi-dhâddhi kennèng ngaterraghi. Kèng mon sengka, sapa sè ngaterraghi? Èngghi? Ya, abâ' nèka kan ongghuna berangkat dhâri atè. Atè nèka lemmes napa bhunten? Atè nèka sanggup menerima hidayah napa bhunten? Karena atè nèka mon kadhung tapalang, fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Dia itu bagaikan batu, bahkan lebih padas dari batu. Ghâliyân bân bâto. Mon rotib atos dhâri bâcana, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah, wa tilkal amsalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun." Andaikan Quran itu aku turunkan, diturunkan ke gunung, maka niscaya gunung itu akan diam, ancor, dhâri tako'na mèrengngaghi Quran. Lulu lanta', ancor, Anapa? Tako' ka Allah, mèreng dhâbuna Allah. Kaulâ sampèyan, bilâ bâdâ pangajiyân, bâdâ pembacaan ayat suci Al-Qur'an, dhâddhi nèka sè aroko'. Mon bisa, ghi, mon bisa, mon kaulâ ta' bisa. Mon bisa, mon parappa'na bâdâ pamaosan sholawat, pamaosan Qur'an, ambu ghâllu jhâ' aroko', neng-neng ghâllu. Neng-neng jhâ' aroko'. Dhâddhi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," sampèyan ngoca'. Sapa sè maca? Anapa? Cangkolang. Dhu jhâ' ghunong ancor. Mon pas temma' ka kaulâ bân sampèyan, pas ancor dâremma. Anapa kaulâ bân sampèyan ma' ta' ancor? Sèttong tandhâ jhâ' mon atè mon kadhung ghâli, ghâliyân bân bâteng. Dhâddhi makè ghun èebbur ta' bisa, ta'. Ta' bisa, ta' metto aèng. Padas. Jadi, hati-hati. Watsani, adapun yang kedua, yarzuquhu suhbatas shalihin wa yamna'uhu an ma'rifati huquqihim. Abhâreng rèng sholeh kèng ta' tao ka tatakramana. Abhâreng orèng sholeh kèng ta' tao ka tatakramana. Sampèyan pabhunga apolong bân rèng bhâghus, kèng mon ta' tao ka tatakramana, nolaè. Nolaè. Mon sanèka jhâ' ladhinè sakalè, ma' kaènè. Iyâ bânnè dâi. Jadi nyaman kan teori ngambul jadi. Jhâ' ngambulan kala sabiyasa ro. Malè bâdâ barokah, malè bâdâ barokah. Karena sakadhâng sanèka nè. Yuk, kita bahas ini. Sampèyan nèka kabbhi sè hadir nèka, semma' nga' nèka nèka? Ghi, semma'. Sampèyan akompol è majelis ka'dinto. Pas kalerressan kaulâ adu'a è tempat mustajab, mèlo kabbhi. Ta' osa mènta. Dhâddhi kaulâ adu'a neng tempat mustajab. Ta' osa mènta. Kaulâ pas adu'a, parappa'na ka'dinto asambhung sampè' ompama, ompama kèng malarat. Ompama pas merasa dekat dengan Rasulullah, ngoladhi Rasulullah, mèlo kabbhi. Anapa ma' sanèka? Karna kaulâ bân sampèyan ampon sèttong atè. Sèttong atè. Dhâddhi kaulâ nyarè kaulâ, kaulâ nyarè casan kèya, ka habaib nyarè casan, ka kèyaè ngecas. Kaulâ mon tapangghi bân kèyaè neng è majelis-majelis, kaulâ mènta cas. Niyat tatemmo ngecas, niyat tatemmo ngecas. Casan sè ècas, ècas sè kassa', kaulâ èsambi ka malem Sennènan, niyat ngecas, sanèka. Nèka nyaman gheddhu' tolar. Karna kaulâ bân arè tapangghi bân para masyayikh, tapangghi bân habaib, ghellâ' kaulâ neng Kalampès Bhângkalan, akompol bân habaib. Bânnya' habaib. È kèyaè bânnya'. Niyat kaulâ. Jhâ' rèng mon asalaman sampè' alu-ghâllu. Dhâddhi, pola mè' èkapolong bu-lagghu neng akhèrat. Amon la èkapolong neng akhèrat, masa' kaulâ pas dhâriyâ ta' nyajâgâ? Nah, bhender kan? "Fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Bân-sabbhân orèng sè andi' iman bhâkal nolongana ghu-lagghu neng arè kiamat. Nèka mon kaulâ salamet. Sampèyan salamet. Masa' pas ta' pas dhâriyâ sampèyan ta' enga' ka kaulâ, jhâ' kaulâ sè morok? Ah, paham ènggi? Nèka nyamana sanèka. Terus begitu. Nèka pol-kompolan aghâ' panèka, ini loh manfaatnya. Asalkan napa? Patang salang ajâgâ tata krama. Malè ta' napa? Malè ta' ancor. Tako' enga' santrèna Fudail bin Iyad. Sangat dekat kepada beliau, ternyata matinya matè ta' nyambi iman. Fudail bin Iyad walina Allah, Fudail bin Iyad al-arif billah, Fudail bin Iyad mufassir, alèm. Tapi ternyata dia meninggal dunia, santrinya meninggal dunia, ternyata ka'dinto ta' nyambi iman bân Islam. Anapa sabâb? Karna aromasa semma' ka kèyaè, di-budina tek-ngètek dhâri kèyaè, kèyaè bilâ mèyos ngènom. Mabu'. Akhir bâkto mabu', parappa'na mabu', cabut nyabâna bân Allah. Naudzubillah. Paham iki? Ya begitu. Sanèka. Yang ketiga, والثالث يفتح عليه أبواب الطاعة ويمنعه من إخلاص العمل. Bi' Allah Ta'ala èbukka', abwab ibadah èbukka'. Sampèyan èpabhâjheng ibadah. Kèng ta' lem ikhlas sakalè. Ta' lem ikhlas. Kèng ta' langkong, manabi alakona ibadah jhâ' ghi' adhântè' ikhlas. Mon adhântè' ikhlas, pas tolos ta' alako ibadah. Dâ' remma, lalakonè, la ta' osa kèr-pèkkèr. Ikhlas ta' ikhlas, lalakonè. Tarèma ta' tarèma, bârâjâ iyâ. Jadi urusanna Allah, engko' ta' urus-ngurus. Nga' ghi' buru la wirid, la wirid, adzikir, adzikir, marhaban la marhaban, ngajhi nga' mangkèn la ngajhi. Ikhlas ta' ikhlas, la jhâ' èngghi, la ta' osa kèr-pèkkèr. Itu urusan Allah. Ndak usah mikir kita. Mon bânnè kalakowanna kaulâ bân sampèyan, la jhâ' ro'-noro' ngalakonè. Paham? Èngghi. Tako' lagghu' bâdâ tello' kalompo' nyo-ronyo maso' sowarghâ. Apa rèya? Abdhina lambâ' berjuang è jhâlânna ajunan. Kèng pas matè. Apa bâ'na tojjhuna berjuang? Demi ajunan. La, bâ'na jârèya berjuang bânnè kèng koca' mellè bânnè can engko', bânnè demi sèngko'. Semata-mata bâ'na jârèya berjuang kèng terro èkoca' orèng bângal. Mèngkèr. Bâdâ molaè rèng segghut morok. Anggep ghulâ rèng. Maso', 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 maso'. Dâ' emma rèya. Abdhina maso'a sowarghâ. Apa? Abdhina morok malolo ta' bu-ambu, dâlâlessa. Tojjhuna, sobung laèn kèng terro madâpa' dhâbuna ajunan. Ta' bisa. Bâ'na jârèya morok semata-mata kèng terro èkoca' rèng alim. Mundur. Bâdâ sè nomer tello' polè. Gerobok, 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 gerobok. Apa rèya? Abdhina dâ' karèna masjid. Dâ' karèna masjid, dâ' karèna musholla, dâ' karèna madrasah. Terros, èbângon kabbhi bân abdhina, ghâdhiwi'i bân abdhina. Tojjhuna apa, bâ'na? Dâ' laèn kèng terro ollè ridhona ajunan. Nyèngkèr, bâ'na kèng terro èkoca' rèng lambâ'. Dâ' nèka mamaso' naraka kabbhi. Jhâ' wah nyorot, Kè. Jhâ' ta' bisa rèna, ta' bisa. Aberri' ghi' naraka. Morok ghi' naraka. La, jhâ' dâ' iyâ. Ghun informasi. Khawatir ghulâ bân sampèyan tako' ko' mapoko'. Tapè mon ta' poko' sampèyan è dâlem atèna, biyasa-biyasa. Kèng niyat jhât ghâbây sango patè ongghu ko' lagghu'. Salamet nèng è ajunan Allah. Salamet, salamet, salamet sampèyan è ajunan Allah. Èngghi? Èngghi. Berjalan begitu saja. Berjalan. Sampèyan la ngajhi. Ta' osa mal-formal. Sampèyan ta' osa bâdâ pendaftaran ka kantor. Sampèyan kadhâng bânnya' rèng atanya ka ghulâ, "Kadhi ponapa carana terro noro' pangajiân?" Ma' bâdâ rèng noro' ngajhi bâdâ carana. Adâ' la toju'. Ngajhi, sengka jhâ' entar. Lesso, ambu. Dâ' apa? Ghulâ sampèyan nèka kan ta' kennal. Tong-sèttong ta' onèng, kemma sè segghut dâteng, ta' segghut dâteng, kecuali jhâ' la wajah-wajah, muka-muka lama nèka apal ghulâ. Mon sè kè' nyalanya, ta' apal ghulâ. Dhi tennang, sampèyan, ta' kèra peddhâng ka ghulâ, ten. Malem Sennèn la jhâ' entar, ta' ètemmo, ten. Tennang. Apa polè sè bâdâ è bâbâ ro jhân ta' peddhâng ghulâ, ten. Jhân ta' peddhâng, enten ghulâ. Ta'. Mangkana kanto adâ' absenan, adâ'. Adâ', adâ', adâ'. Pon. Nèka ghun niyat ngajhi. Nèka kèng ngèting-nyuting nèka bânnè ollèna ghulâ. Èngghi, nèka kèng polana demi memudahkan ca-kanca andi' proyektor, sabâ'. Pas kembâ syutingan è bâbâ polana ta' ngataowè, sabâ'. Èyatorè. Dâ' masalah. Èngghi. Dhâddhi ampon nèka, èkaanu dhibi' bân sampèyan. Dhi'-andi' dhibi', nèng anggota dhibi', sè pentèng ghulâ sanèka. Ghulâ demi samporna napa mobângè nèka. Malè napa? Ghu'-tegghu' kadhâng can bâdâ usulan, sowarana ta' ranyèng, korang napa can kabbhi bâdâ. Pokokna la toro' malolo ghulâ. Èngghi, anu can jemaah sowarana korang nyaman. Ghulâ entar ka nè'-binè', "Mayu ka Sorbhâjâ." "Mellè napa, Ma?" "Mellè mik." Mellè mik. Èngghi. Malah mellè mik malolo can nè'-binè' demi pengajian. Oke. Ih, pokokna la ro'-toro'. Rè nyaman guru sè nonot. Apa can santrèn? Santrèn sanèka, sanèka. Èngghi. Kèng rajâ barokana. Malem Senin sè tapongkor nèka, Haji Tad Farid bâdâ rèng Jakarta, rombongan kanto. Nèka can la èmellèyaghi AC lèlèma', kèng ta' èpasang, ta' kowat. Listrik ta' kowat. Èngghi, ghi' ta' kowat. Nèka AC-na la bâdâ, pon, kèng ghi' mèkkèr listrik ghi' ta' kowat. Dhâddhi, dhâggi'ân la bâdâ mellèyaghi, la cellep, sampèyan. Pokokna ghi' korang dârem. Teppa' ka pangajiân, anu, rè nyaman. Manja, jâ, manja. Allah, ghi' la dina daripada ètarèma, nè. Daripada ètarèma, ya Allah. Èngghi, nèka nyaman satarètanan. Sanèka ghi. Sèngghâ dhimèn ka'dinto, ca'èpon antara sèttong-sèttong orèng ka sèttong-sèttong orèng nèka malolo masènga' tello' parkara, bhâghus ètolès maupun bertemu langsung. Nèka mon lambâ' patang salang paènga' mon lambâ'. Mon mangkèn kan enten. Bhâkona paju, bân. Sanèka mon mangkèn. Sepèdana dâremma paju. Mon lambâ' enten. Tello' nèka malolo èpasènga'. Urusan bab amal. Sanèka, "Man amila li akhiratihi kafahullahu amra dunyahu." Sapa orèng sè alako kalakowan ibâdâ kèng karna akhèrat, maka bân Allah Ta'ala urusan dhunnyana ètangghung bân Allah. Ah, paham? Dhâddhi, mon sampèyan alako ibâdâ, alako-alako nèng è compo', adhâghâng, ajhâi', ngajhâr, kabbhi niyatta untuk akhèrat, maka urusan dhunnyana ètangghung bân Allah. Ètangghung. Anapa? Kan ghulâ marè mator ka sampèyan, dhunnya nèka dâremma, nget-nengnget kowa. Nyè-nganyè. Dhunnya nè nyè-nganyè, la, kan? Kan èkoca' dhunnya padâ bân jâng-bâjângan. Nèka, lè. Anè. Dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Musleh nèka mangkèn andi' jâng-bâjângan. Nèka bi' ghulâ ta' èjâb-èjâbbhi. Toron mangkèn dâremma. Noro' nèka. Noro'. Dhâddhi mon pa-napa nèka la jhâ' èjâbbhin. La dina, engko' kèng niyat madâpa', la madâpa'. Engko' kamampowanna ghân rèya, la èkalako bân sampèyan. Jhâ' èdingngaghi bân tan orèng, ètangghung dhunnyana sampèyan bân Allah. Oh, sampèyan ghi' ta' onèng ka carètana ghulâ, sampèyan. Mon mangkèn rè sapa sè ta' tao, la? Oh, ta' iyâ. Jhâman dimman tao, tagebbhuk tao, tagebbhuk tao. Èngghi. Entar ka bâru' tao, entar ka anu tao kabbhi. Terminal tao. Entar ka Sunan tao, kabbhi tao, la. Mon dhâddhi apa? Mon lambâ' sampèyan mè' onèng. Ghulâ apidato èkoca'è nèng è adâ'na orèng bânnya', bânnya' saksèna nèka. Sè noro' ghulâ pidato. Apidato ghulâ. Pidato. Anggotana ghânèka 500 orèng, manabi ta' kalèp. Ghulâ apidato. Pas èghântè bân kèyaè. Ding-duding ghulâ èkoca'è. Maksudnya. Bânnya' saksèna, bânnya' noro', sè noro' rombonganna ghulâ è kanto bânnya'. Ding-duding ghulâ. Embiyan ghulâ èngghi. Hah? Èngghi, embiyan. Èngghi tan bâli noro' kèyaè. Napa nèka? Sanèka. Ghulâ bâdâ è bâbâ. Dhâddhi kèya apidato sanèka. Lah nèka ghulâ bâdâ è kanto nèka. Duding. Napa nèka? Ollè napa? Kèya mè' ghulâ ta' iyâ, jâ' bi' toron. Napa baterna? Dhâddhi mon orèng rèya andi' karir, èparèngè pangkat bân Allah, èkabâji'i bân sè laèn, bumbu. Anapa? Sanèka. Kaju, ghuru, è adâ'na compo' kan bukol. Ka'dissa' mon bhungkana ghi' kènè', pas buwâna bânnya'. Kassa' mon pas sampè' buwâ nèka cè' lebbâ'ân, potong kassa'. Potong kassa'. Dâremma carana? Ca'-ranca' ghir-pèngghir, peddhâng. Dar, dar, dar. Maksod dâremma? Èkoca'è orèng, ranca' rèya. Peddhâng, peddhâng. Dâ' budi kaju wah rajâ. San la rajâ, buwâna lebbâ'. Dâ' masalah, ta' kèra rempa. Jelas? Dhâddhi nèka sè ghi' buru andi' karir nèka, sampèyan. Ompama èpadhâddhiyâ napa, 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 pas nèng-onèng èkabâjâ'in, biyasa. Kèng ghânèka anu aranca' ghi. Ghu-lagghu san la rajâ dhibi', buwâna pas lebbâ'. San la lebbâ', kabbhi mènta'a. Bhender? Sè bo'-lambâ' sè tokang ca'-ngoca'è rowa mènta'a. Mènta buwâna. Sè ngoca'è ghulâ mènta buwâna. Kèng enten ghulâ ta' bangga, harap enten. Prinsip saya kan begini. Orèng èkoca'èn orèng, orèng sè ngoca'èn nèka bibirra ta' kèra èèdinè bân Allah akabbhi. Mon ta' kèng bâdâ èdhi dâri Allah, ta' bisa kabbhi, ta'? Berarti kan bâdâ èdhi. Betul? Bâdâ èdhi dâri Allah. Wa' koca'è Musleh, bâdâ èdhi la. Ayo. Dong, dong, dong. Sakè' katè. Lu jhâ' nèng bânnya'na orèng koca'è. Stres ghulâ, Sa. Iyâ, manusiawi sih. Ghulâ sampè' ngoca' ka nè-binè, "Adhu, ko' ghi' buru tèngghâl, tèngghâl." Pasabbhâr. Bânnya' jâsana nè-binè ka ghulâ. Iyâ. Polana bâdâ orèng, kan? Ghântèna pasabbhâr. Èngghi, bâr-nyabbhâri. Lha nga' nèka, Bu', rèng binè', Bu'. Mon parappa'na sè lakè' parappa'na sossa, galau, bâr-sabbhâri. Alako ta' nyambi pèssè, morongo. Ta' anu sakalè morongo. Iyâ kan orèng kan ongghâ toron kan, fluktuatif kan. Rejekkèna orèng nè kan kadhâng ongghâ, kadhâng toron kan begitu kan. Dhâddhi mèyan ollè ta' ollè, sabbhârin. Nèka kabbhi nè. Sè jumlana korang langkong 500 makè ta' èbitong. Jhâ' bânnya' è bâbâ. Nèka mon 500 makè ta' èbitong, nèka kabbhi la pas bâji' ka ghulâ. Bâji' ampon la ka ghulâ. Kor kaluwarga ghulâ ta' bâji', ta' masalah. Kèng nèka la pas senneng kabbhi ka ghulâ. Kèng pas kaluwarga ghulâ parappa'na ta' nyapa ka ghulâ. Stres ghulâ nè. Tè' ghâllu, mayu, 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 mayu. Ma' cora' ta' patè parcajâ, yâ. Mara, Mam. Bân mèlè bâdâ lakona, Mam. Bân kan ghi' jomblo, bân, Mam. Mara, èdingngaghi. Sayyidina Umar nèka, èngghi, orèng sè palèng èkatako'è bân sètan. Sayyidina Umar nè mon lèbât ka'dinto, sètan buru lèbât kassa'. Arèya. Bâdâ bângal. Sètan buru, jin buru. Mangkana mon kèyaè ghuru mon bâdâ roma bânnya' jinna, ètolèsèn Umarul Faruq. Jin buru, ghân nyamana lho. Tapè sèttong bâkto, Sayyidina Umar nè atokar bân nyaè. Bân rajina. Pas tako' sè maso' ka dâlemma. Padahal jin tako' ka Sayyidina Umar. Ternyata atokar bân bu' nyaè, Sayyidina Umar tako' sè maso' ka roma. Kan berarti rèng binè' rè sara'an bân, iyâ kan ghâllu, ghâllu. Iyâ, enjâ' ghâllu. Iyâ kan? Kan rè, la, kan, jhâ' rekam, kan, a? Jhâ' kèrèman dâ'-emman jârèya. Bhâreng sabhârâng dhâggi', Bang. Arè biyasana, Bang, engko' sè èkoca'èn, yâ. Mangkana mon pangajiân khusus, khusus. Mon kèng, yâ, èkèdingngaghi dhibi' ta' arapa rekam. Jadi begitu. Bah, maso' akal napa enten? Apa iyâ? Kalau makè binè'an èngghi kok. Kan ngako berarti. Bhender, ghi? Mangkana sampèyan parlo ngajhi. Ah, bilâ ngajhi nga' nèka pas andi' sifat lordu atè. San la lordu atè, pas ollè sabbhâr. San la ollè sabbhâr, ka lakè jhughân ollè sabbhâr, maka di situ sèttong tandhâ kaluwargana sampèyan bhâkal èpadhâddhiyâ rèng sukses bân Allah. Ah, begitu. Ngartè? Tang, tang, tang. Ghuna lako apa lengngen la. Salbut ro makè nyoso' ta' ètemmo jârèya. Èngghi. Jhâ' ongghuwân rèya. Nah, ghâbây bahan jârèya malèya. Ghâbây bahan. Nah. Jadi begitu. Selanjutnya, "Wa man aslaha fima bainahu wa bainallah, aslahallahu ta'ala fima bainahu wa bainan nas." Sapa sè mateppa' hubungan antara abâ'na bân Allah, èpateppa', maka bi' Allah Ta'ala hubunganna abâ'na bân manossa sè laèn èpateppa'. Soladhâ teppa', powasana teppa', bhâjheng tatakramana luar biasa, kor èpateppa'. Maka hubunganna abâ'na bân manossa sè laèn èpateppa' bân Allah. Bânnè èpateppa' dhibi' la, èpateppa' bân Allah. Saè ta' saè? Iyâ, mon la abâ' la, na', dâ' remma ta' iyâ? Ta' ngartè. Abâ' asolat, la bân-sorombân. Èngghi nè. Abâ' la ta' andi' rasa khauf, ta' andi' usul, ta' andi' nyepcep atè ka Allah. Nèka bahaya, bahaya. Korang, Pak. Sambungnga korang ka Allah, sambungnga korang ka Nabi Muhammad. Usaha ngastètè. Ma'lè abâ' nèka ghu'-lagghu' bâdâ angghepna nèng ajunan-èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man aslaha sariratahu, aslahallahu alaniyatahu." Sapa orèng sè mabhâghus dâlemma, maka bi' Allah Ta'ala lowarra jhughân èpabhâghus. Berarti teppa' atèna nèka èpateppa', maka bhâdhânna jhughân èpateppa'. Karena sakabbhiyânna nèka dhâri nèka, nè. Nè, sanèka ghi. Mata, kopèng, èkelola bân atè, maka kemudian psikomotorik otak yang menggerakkan. Jadi, hasil kelolanya mana? Mata, kopèng, atè, psikomotorik, bi' otak pas èparènta. Jelas? Empèyan abhânta orèng gara-gara ngèdhing. Bhender. Sella ngèdhing, èngen-bângen maso' ka lem atè. Sella èngen-bângen maso' ka lem atè, èparènta ka otak, pas digerakkan noro' abhânta. Sampèyan sè ta' hoso' abhâjâng gara-gara mata. Mata dikelola, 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 nyetrum ka atè, sella maso' ka atè, digerakkan oleh otak, sella digerakkan oleh otak, seluruh badan juga ikut bergerak. "Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Kopèng, mata, atè, kabbhi akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah. Sehingga disebut bahwa kopèng, mata, atè itu adalah entry point, pintu masuk semua informasi kaangghuy bisa èkalako kaulâ bân sampèyan. Bisa dhâddhi kalakowan bhâghus, bisa dhâddhi kalakowan jhubâ'. Paham? Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.